mengindihun buku ide 605 nuksahat dilenggatan sian lilin na balgay di garahe ma opat lilin na isi do mariti hidden nuksahat dilenggatan sian lilin na balgay di garahe ma opat lilin nang diberadihat di si uduran di patiga do suge perhadado jong pada pakon ruas di hudia lahu pasahat bay binatan ali basis si pengindihon Onom sadalim. Senit mangintihon is. Nakara ko lang pero na mangintihon.
menghargai. Cek, cek.
Hurian itu hata na faholong kami jong maita salu na. Hudul ma hamu amanami nanami saluhna. Huriani tuhata na huholongi hami di 4 minggu nong salpu nunga tabolu seminggu Advent ima pangradeon managam haroroni Kristus padua halihon dohot mamestahon ari hatutubuni si paluai nuaing sahat mahita tu parpunguan bodari parningotan hatutubuni Tuhan Yesus jonjong do hami dison parhaladoni huriata pasahat tontabe tuhamu di bagasan lasni roha. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna dameni Tuhani ma manggohi rohamuna. Di pesta parningotan hari hatutubuni Tuhan Yesus bornginon di arahon dohita mangedehon Jahoba edehon utama tutu Jahoba siala haluaon nabi nahenai tuhita songon parangan parban wagicang dohot akka parmahan di ladang Efrata marede pasangapon Tuhani siala hatutubuni Yesus si paluai di bornginope girgir todita mamuji tuhata Yesus si paluai ati pe godang ta adopi akka hamaolon
Lumubi pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Marede tari parmahita upuji Jahoba ai disuruh do anakna gabe hangulwata. Marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abarana doso gut harajaon, jala bahenon na goarna si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama saliling-liling na, Raja ni hadameon, edeho kamu ma edene baru di Jahoba, edehon ma Jahoba ale sandok tanoon. Paju tongani atas pelebitu, kamu leonai, di tonga-tongani salabut bangso halongangan akan nabi nahenai. Marsoba mahamutu Jahoba marpahean na marhaduhoan, akahitir mahamu maradopun ibana, ale sadok isini tanoon. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang, madok moliate do hami tuho, alani godang niasi ni roham di hami, ai di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa, dohok sian hamatean saleleng nilelengna. Kupangido hami matuho, sai sodangi marohanami nahulumi, marhite-hite to di porbadiai. Akupni sai parohai mahami, asa huboto hami madok moliate tuho, asa tarapul situtu rohanami dihagogotan doho dihapujungan, pahot maha porsion nami tuho, atik pe huadopi hami dope pangotak ni sorimago COVID-10 sia, gohi marohanami dohot las niroha siala hatu tubumi, asa martua hami, ala radeho gabe jol mahumokop hami. Tangihon ma tangiang nami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita musai. Debata di acara Patunguan Bodarion imana tarsurat di Sada Johannes tolu ayat 20 tolu odo patikna naeng porsea hita digowarni anakna Yesus Kristus
Uhud masih haholongan songon naung tinonahon nai tu hita. Atong rak mangidogogo mahita tu debata. Marede mahita. Huriani tuhata dimulanai macai denggando saluhut natinop pani debata. Aisai terbege dohata nama dok dungi nungadenggan biida debata. Jala dung ditoppa debata pejol mai tuporla edendo di paujak inganana dang diharangan manang tobak longolong. Porla eden ima inganan ni jolma pauliuli parsaoran dohot mangoloi debata. Porla edendo gobaran ningolu nadenggan jala maratur obar tulo moni rohani debata. Alai dang manahan jolmai mangoloi patik ni debata gabe madabuma tu dosa. Masama parhusoran nabalga dingolu ni jolma sega parsorana dohot debata. Molo dimulanai bui nasida mardalani di Eden jala makatai dohot debata songon namaraliali. Nuaeng disi dibege suara ni debata martabuni ma nasida. Sauran dohot dongan jolma pe segama tugu malateni roha pangiburuon hosom sahat tu nama munu. Ditongani hamajuon ni ilmu pengetahuan dohot teknologi nalam doras jek dota bege barita nama bahen roha busesaon lapisan ozon nalam marnipis laut dohot tau naung marlaok harangan naung sega songoni nang pemanasan global. Icang ni roha dohot hamok kuson ni jolma mabahen mapitung mata ni rohana mangaradoti haulion ni natinopani Tuhani. Tabataon lam rarak dodosai nang pakorhonna manegai akka panguluan ni jolma. Lam ngalima holong ni roha lamadau ma jolma sian debata. Nuaeng di bagasan uduk ni roha mahita tu ado pani debata. Mangido asa marpangulahi roha ni debata midahita. Ala ni ragam ni dosa na taulahon di ngulutta.
kasih rohana sumurung diborngin natalon rodo hami tujulum manopoti dosa nami akan nahubahen hami marhite hata nang pambahenan nami. Dang tarbahen hami dope sikop mangit ihonho dingulu nami marhite hata nang pambahenan nami. Ai sipatado hata nang parangen nami gabi si icahan jala mabaen marlea guarmu. Urang dope nang riani rohanami pasabam rohani parohana bojok pahehe akanani rupa mangapuli akana marsak marasini roha tu akana pogos dohot nadang. Ale Tuhan guhi marohanami dohot todi asamar gogo hami mangulaon lomo ni roham. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, romahamu tuau asa mangolu todimuna, ninna Tuhan Jahoba. Tungsura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na dikicang. Marede mahita muse. Hatutubuni Yesus si paluai sian Matius sada ayat 10 rodi ayat 20. Ianggo hatutubuni Yesus Kristus songonondo uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabean do ibana sian to di porbadia adorang so masih padonohan dope nasida. Alai dinasongoni dope tahini rohana di idama dinipina seru-seruan ni Tuhani nama doktu ibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musari pemuse. Ai nasiantu di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Masa pesudenai asal Jepang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurang na namadok. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalana upiopsa. Amin. Marede mahita muse.
hatutubuni si paluai. Hatutubuni Yesus dada ditongani parnguluan nasikop suada hurang manang aha. Alai dibarani pinahan do ala suadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui. Yesus tubuh dibarani pinahan imatadani narade Yesus makilala parnguluan ni jolma na tinggal di aka udung-udung na met-met manang bale-bale na ruhet-ruhet songoni nang aka na tarduru manang dipaduru siantongani masyarakat. Tuaka parmahan di ladang do parjolo hasahatan ni barita hatutu bunisi paluai bulus do rohana sida majalo baritai jalados rohana sida masih padohan asarap borhat tu Betlehem gabe jupak sama si Maria si Joseph dohot poso-posoi. Sere Hamidjon dohot akana angur di pasahak nasida parsobau nasida tu Yesus na tubui nang hitape dohot mahita makamulatehon hatutu bunisi paluai narade makilala namasa tu dirita ditongani pandemi COVID-19 dohot mangasihi hita atong Joncong mahita makamulateon holong ni rohanai uhut manggalahi lilin gabe tada asatung takas sodang nai manodangi ngolutta. Laho mahamu baritaho kamu maje sudio panodang ni portibion na sotupa mardalan di naholom na mangyuton ibana.
dakon ma haporsiotai songona hinati dakoni dongata disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman atinubuhoni si Maria na gabe-gabean sianto di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea dito di porbadia cala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akan na badia dohok dihasesa ani dosa dohok dihatai na mando mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohok dihanguluan na sora sudah amin. Di hamua manami nanami dihita saluhutna boa-boa di parmingguon perayaan Natal umum 2020 sada dohok tahun baru 2022 hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada masuk ma pukul onom wib ima Natal parjolo mar bahasa Batak huhut marulau nabadia nani dohotan sian wik sada wik tolu dohot wik opat pukul sia Natal parjolo bahasa Batak dohot marulau nabadia wik walu sia dohot 12 pukul 15 wib Natal parjolo bahasa Indonesia perjamuan kudus week 5, 6, dan 7 pukul 18 wib Natal parjolo bahasa Indonesia perjamuan kudus week 2 week 10 dohot week 10 sada hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada telu hali parmingguan ima pukul pitu pukul 10 dohot pukul 10 pitu wib songona somal hari Jumat tanggal 30 sada Desember 2020 sada masuk pukul 14 30 wib parmingguan ujung tahun bahasa Indonesia wik tolu wik onom wik pitu dohot wik 12 pukul 16 30 wib parmingguan ujung tahun marbahasa Batak wik 2 wik 5 wik 8 dohot wik 10 sada pukul 10 sia wib parmingguan ujung tahun marbahasa Batak wik sada wik 4 wik sia dohot wik 10 hari Sabtu tanggal sada Januari 2022 pukul 10 wib masuk kita parmingguan tahun baru. Pinabotohon tu sude ruas nihuriata namandohoti parmingguan dung sidung parmingguanon wajib laho scan check out manang haruar di barcode naung adong dijuluni garejata ima buah-buah di kita saluhutna. Marede mahita muse laos tapasah ma peliata pelian sadaa sadabi.
Dame ni debata nasumurung sian salhu roha. Ima mangaramoti. Aka hati-hati dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta di ibadah Natal di Bodarion. Tangan utama hatan itu hatta nagabe berita dauli dihita. Natar surat di Pesalmen 147 ayat sada rodi 10 sada. Doh topik edehoma Jahoba. Ta pehutihut hujahahami songonoma. Puji-pujian di debatasi topasa sudena. Haleluya. Ai denggaddo edehonotto debatatta. Ai hasudunga do ibana tamang pa puji-pujion. Jahoba ronda pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon ala Israel akan nama pari. Ibana pasabam akap parroha bujuk. Jala dililitiak ke bugang nasidei. Ibana ubilang. Torok niak kabitang. Di jodoh guar nasida sudena. Tibul do tuhatai jala pargugos itu tu. Dak kabilangan parbinotuan dai. Jahoba paheon akan rupa dipatuki tu tano yang go akaparjahati mared de tari parmahamu upuji Jahoba marhiti-hiti hamulateon lalu hamu mauning-uningan mamuji de batata ibana makukupi langiti marhiti-hiti pun ibana para dehun udan tu tanoon ibana patubur duhuk-duhuk dia kadolok. Ibana mangalehut tupinahan gagatun nasida. Nang tuaka anak ni pidong sigak. Akka nanguak-nguak. Dang lomoro hanamida hagugon ni huda. Dang lomoro hanamida hai hanibawa. Di halomoh rohani Jahoba rutahi akka nama karibana. Akka nama kalunguton. Asi ni rohanai di sima sahakna horas madihita saluhna sekaligus ma sahat selamat Natal tu hita gebe mordo semana selamat Natal madihita saluhna haleluya puji ma Jahoba idehuma Jahoba. Jadi yang dodong sada danak disuruh guru nasida menggambar di jab dilema PR-nya menggambar ya menggambar bebas terserah mau apa digambar pokoknya besok dikasih sama guru. PR-nya di rumah menggambar. Silakan menggambar. Entah apa yang mau digambar. Jadi baromak kamurne gambar bema khabar tulomone rohana. Mersugukne dikumpul. Dung dikumpul gambari heram bagurune ala wiring sada. Songon nasing. Dang jelas. Alani gora matujuluk. Gora marupani si X ni ngomma. Ayo kemari dulu ke depan. Roma tujulu danahi. Ini kamu gambar-gambar apa ini? Gambar apa? Gambar modinna. Saya mau gambar mata. Loh kok gambar mata begini? Saya masih menggambar lingkaran matanya. Inna. Kalau lingkaran mata itu penahu gambar. Sebesar ini kamu tidak bisa menggambar mata. Ini hanya lingkarannya. Iya. Kertas saya tidak cukup besarnya menggambar mata itu. Kalau lingkaran mata na itu Oke, kalau gitu. Ini saya kasih
karton. Di karton magabar. Besok kasih sama guru. Maka dia bawa karton ini ke rumah. Dia gambar lagi. Besoknya dikasih sama gurunya. Ini. Ibereng tong dak sidung. Loh, ini gambarmu ini apa ini? Mau gambar mata. Tapi ini bukan gambar mata. Iya, ini belum gambar mata. Ini masih lingkaran bola mata. Ini mana? Ini masih lingkaran bola mata. Loh, kan kemarin kamu sudah gambar. Kok sekarang masih tetap lingkaran bola mata? Ada yang menggambar mata ini sih loh. Agak marah gurunya. Ada yang menggambar mata ini sih loh. Masa nasa kartun double gold dan bui gambar mata? Kamu mau gambar mata siapa? Rumah dari Kimandok. Saya mau gambar mata Tuhan. Saya mau menggambar mata Tuhan. Betar sungguh meguru nih. Kamu mau gambar mata Tuhan? Emangnya kamu tahu ukuran mata Tuhan? Saya tahu, Pak. Ibu tahu ukuran di mata ini Tuhan ini? Tahu. Sedih mabalgana. Yang jelas tidak cukup sebesar karton ini. Jadi kalau saya kasih lebih besar dari karton ini gimana? Selebar bumi ini pun tidak cukup menggambar mata Tuhan. Angku itu tersunggup megumi. Anak ni di taruh harwa nerana. Mata Tuhan sebesar bumi ini. Memang itu dah. Ai sudiru di bereng debata nati no panai. Molo kita perhatikan nih ujaha maju sautik ayat sia. Bohado debata marpanatap tu nati no panai sehingga semuanya tidak ada yang luput dari matanya, dari penglihatannya. Ayat sia. Ibana mangalehot tupinahan gagatun nasida. Nang tuaka anak dipidong sigak akan nangwak-ngwak. Anak dipidong nangwak-ngwak itu tidak luput dari mata Tuhan. Ima memang panarihonom di debata na luar biasa. Adong do piga-piga ahli astronomi na di Portibion. Nah terakhir ni kumajo nama penelitian seberapa banyak bintang di angkasa sana. Iba kalau kido ke alat-alat, semua alat-alat yang berhubungan untuk melihat apa yang ada di angkasa sana. Secara khusus holam mangetong bintang. Ala dipakai nasida ma ala nai. Diteliti, iparohaho dihitung manat, dihitung dengan alat mereka. Alai bingung dong nasida. Kenapa bingung? Dengan alat yang mereka miliki, yang mereka punya, yang betul-betul sudah mereka persiapkan. Lawa mamereng sedia goreng mabitang narung di langitan. Dia tung madoh ala-ala nih. Dia tung segurang. Tiba-tiba nggak muncul musik. Bah, enggak piga ngasa dia. Dan mampu nasida mangetong. Bahkan mereka masih mengkira-kira menghitung. Molo nasida mandokon ini hanya gambaran saja. 200 miliar triliun. Tabayak kumasa dia magurang di bitang na dikit jangan. Anggo nasida hanya sekedar dengan alat-alat yang canggih, tapi mereka tidak bisa menyajikan seberapa banyak bintang yang ada di langit. Nabuh hotek kami 200 miliar triliun. Piga manolayate 200 miliar triliun. Aku tidak kuboto piga menol lebih. Menurut aja di ayat opaton katakanlah 200 miliar triliun. Ale molo hujah ayat opaton. Ibana ubilang torop niak kabitang
Di jodoh guarna sida sudina. Kalau kita katakan lebih kurang 200 miliar triliun akabitang narong na bersinar lagi jangan. Sada-sada ibu to debataru guarni. Arong do hitana maboto sada guarni bitang. Nangarok taboto. Namun pastiro taboto dah, sada guarni bitang. Mana taboto biasa na di halak batang guarni bitang. Do bitak si dum padang rohabil untuk ni. Kalau mereka mengatakan dengan keahlian mereka sangat-sangat terbatas, lebih kurang 200 miliar triliun akabitang. Tapi Tuhan mengatakan nyatnya di sini dijodohi sada-sada. Allah ini ketika mereka melihat itu, menghitung itu dengan kemampuan mereka, mereka tidak berdaya, mereka kagum, salut. Nah boy dirok nasida sesudin dan diulani. Haleluya. Wah. Mereka hanya kagum. Ulan natar hautotong do nasida. Allah itu menciptakan. Hanya satu hari. Dan mulai diciptakan sampai hari ini tak ada bongkar mesin, tak ada servis. Maka mereka mengatakan haleluya. Kalau ini sudah berukun nasi dung di bereng, di panok noti, di paruhah, dietong. Kemampuan mereka menunjukkan ketidakberdayaan mereka. Mulakan bisuk mandok semakin banyak yang saya ketahui, ternyata justru semakin banyak yang tidak saya ketahui. Gabi mau turau, si huruf perunang gudang nahu botol. Oh ternyata belum ada apa-apanya. Inna rohani nasida namalui. Alanido di kalimat pertama nas ini haleluya. Haleluya sian bahasa Ibrani nga sudera hitam adokonon haleluya senna ngajujut setiap minggu kita mengatakan haleluya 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 terus dia taruh haleluya sian hata Ibrani haleluya halelu artinya bangga halelu boy artinya berterima kasih halelu boy artinya bergembira. Jadi halelu bergembira, berterima kasih, bangga. Yahweh. Jadi halelu Yahweh. Bergembira karena Yahweh. Bangga karena Yahweh. Ido boleh dokon haleluya. Jadi ketika kita mengatakan haleluya, kita mau menunjukkan bahwa kita bangga memiliki dia sebagai Yahweh, Dewata Jehovah. Karena ini haleluya. Edehum. Edehum. Ahadu dihonota. Keluar biasaan di Dewata. Merhitiakan dan diulana natinopane. Debata mengulahuni, dia bukan mau demonstrasi. Ketika Allah menciptakan, melakukan, misalnya melakukan mujizat, bukan mau demonstrasi. Tapi dia mau melakukan semuanya itu untuk manusia. Sudena pinatupan di batai dang dalau pataridaw kajakonna. Alai sudena pinatupanai lau pasahaton natu hita jolma. Ido sadidok na kondisyon edehok kamuma ede taripar tabo toro bahasa Batak taripar baru teh taripar. Nah seandainya ini ada sungai odalan taripar nyampe dia molo madalani manaripari alai taripar berarti sudah nyampe. Ede hok kamu ma ede taripar.
Artinya nyanyikanlah nyanyian kesaksian apa yang kamu sudah rasakan. Nyanyikanlah nyanyian kesaksianmu tentang apa yang sudah Tuhan lakukan buat dirimu. Itu ditaripar. Jadi mau lu buka di edita 500 ono pulsia taringut tu panopau di debata hudi hordison misalnya 500 ono pulsia songonomma dak kubotan do boloboi tadde honi di lanjutan nai di referen nai o debata tunglongang dorohaku molo hubereng nati nopami saluhut bitang hilap doho ronggur maka tidak kon hasangapon mi bodoh tadi referen nih tadi ho maju mare deau Tuhan memuji o debata sangap doho mare Tuhan memuji debate sabdo imai ditaripan saluhut bintang langit yang sudah kita lihat sampai sekarang menerangi kita di tengah malam sehingga muncul editaripar udibatana sangap nabadia mari dia memuji ho sangap doho dinatalon taripar debata siap banua gijang ngasahak be marhiti Yesus Kristus ido nata pestaho di dikon Allah yang menjadi manusia ngataripar be ido sate dihunit delas niroha ala nunga sahat ala nunga tajakkun Yesus si baluai ala ni boleh det tanak kaning dit dina perjuli gir mahita gir ma paridita. Jadi ini bukan persoalan suara soto songon narebu kamu marid di gari jaun gir semangatnya itu aura kesaksian itu harus keluar gir ma paridita. Jadi hiado rok songonon adung dosa dai na dirhen tangis tonga borngin ala sala markurna side di Natal songonon darok majo parari Kamis ningo majo pani marta madirheni sala kurnai jadi tonga borngini di Natali sama Tuhan ilani rohaki senda dirheni ma terbayang dia salah lagunya aduh malunya saya song lima agak ilani rohaki senda dirheni amang mailau apa itu tonga borngini di namudum rumah suruh-suruhan makata itu dirheni nada buah puang edemu nai nakaning sahat du tuban wa kijang heran iban hape mana amang ilani rohaki saya natongkan amang ilani rohaki salah di ilani rohaki hape tiba-tiba tikimoro mi mana suruh-suruhan tabu di munai sahat du tuban wa kijang boy responi mana namang aleseng dohamu harunak kaning gurak parhala do ruas ay wadu demu nangenna hape do kamu satu bano gijang na proses mana ay nataburu suara munai satu bano gijang ay na suruh daw to iba babu jelas ni rohat tadi dini parari Kamis nak kaning pasahak matu dirheni iru sarowa sadar madirheni salah PHP taburi bano gijang apalagi mamalo jago mulai latihan itu imana matong tanai isana sabu mare de keluar ai song na suaharo hamuna hubereng itu riba keluar imana makana so jago suarana imana makana jago suarana masuk ilati imana dingkem matong suara di kurna sida basal mar kurna sida mantap pima asal keluar segereja itu enak kali lagunya itu luar biasa macam Mama Muji
Ale Roma dirheni si peme mama ngajago dinami anggol lam sah mana tu bandu paling gijangon di darohana laus suruh ni mamuji ai warung ai habis sudi masyarakat jemaat nggak memuji kami tapi laus suruh orang jago pihak ruak pompai mana mesti semangat om ikut jago rohita terus mai ikut jago rohita saya pema nggak sudah maduk jago, kan lang suruh-suruhan oh. Mulai masuk apa warung lain. Saya berpikir mana. Tikimodom Roma mesti suruh-suruhan ni. Irok matu dirheni, ay dirhen, ay saya harus kamu maride. Wah maride doh kami terus. Songoni macam jago ni dinamin na. Ay rak satu bono kijang ay waro. Ay warak sat, ay naon. Dah satu banu gijak, ayah suruh daw. Ay dok batu dirheni sama rede musia lagi hina. Jadi dak satu banu gijak, dah. Ditopuk mandoran, aduh. Alanya nyanyian pujian kita bukan persoalan di suara. Alai gir-gir mah dianatai. Gir-gir mah parede tai ai. Bukan Pak Pendeta Naibahu mengatakan itu. Ede todulah nakaning. Ede na perjulu ide. Ria mahita sasude mamuji dewata. Gir-gir mah. Aido natama. Ala itu tuh unang aido Pendeta Naibahu do bah HP udo. Suatu kami mergagati tada gir-gir semangat, ada nilai, ada roh kesaksian itu. Pabuahun udewata. Nati nopami ngahu jalobe sangap doh. Jadi manang nafal sepetaho alaiku gir-gir lo. Memang apalagi lansia misalnya molo pala copot sada hipotesis tadi lam suringkat do vokalta apalagi molo ngompong maride dang bobi tikos benok nibe mandok dobe ngalewat alaya la gir-gir paridenai ido natama. Alani ko semangat do hita aido dido edeta. Ede homa jahuba. Ede dia edena taripar. Ado taripar. Ngasa bede bata marhite Yesus Kristus. Tu tonga-tongata. Imata edehon. Imata halason. Imata jakon. Selamat Natal madihita. Martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan. Gir-gir matutu paride nabi. Ede taripar imanah huid deho kami. Ay nunga taripar tuhami. Debata napasahto nana anda Yesus Kristus rotu portibion. Nahu halasok kami apala di budario. Tari parmatutu kami holong ni rohami. Molo masih hol kami Tuhan di hamamalum di parsahiton. Tari parmatuhat tuhami hahi pasoni. Molo malunguk kami Tuhan dia karokap. Tari parmatuhami marhiti asini roham ak karokapi. Molo malungud do kami Tuhan di pinopar. Tari parmanya sahat Tuhami na magkalungutun. Asa tung takas. Huwediho kami. Huhatid ko kami. Dengan dewasa. Ali Tuhan nami. Dinamangarningot kami. Di pesta ari hatutubum di tikyo. Martubu mak kalas ni roha. Di ngulu nami, di diri nami, di rumah tangga, di keluarga, di huriam. Asa tung takas pamujon nami, persoban nami, asa sangap ho Tuhan, di ngulu nami. Asima roham.
Upasahat kami to kadusa pangalasyon nami. Sa Tuhan. Salpuho na kadusa pangalasyon nami. Asiroham. Asa tamahami di julom. Marti Jesus Kristus jalo matangyang nami. Amin. Mari dehita hut pasato pileta. Jesús
tangya koma peliata martangyang mahita. Ali di batama nami na di banwa gijang hodo haroran di saluhut silalo na dengga doh nasa ulibasa na meulutus. Upasatami masian nalihol mi tuhami pelen nami tuho. Sayjalo may gebet notus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asahu parasya kami pilianon. Pati bulun harajonmu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni silalo mi tuhami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut mak lomo ni roham di bano tongaon songon na di banwa gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, balu amahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di parsar homa damena tutodim. Selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati. Agak antri kita menginang karena yang beribadah ini ada di sekolah minggu, ada di atas. Jadi hita negari jaon perpudi mahita. Biarlah dari yang gedung sekolah minggu duluan sama yang di atas. Selamat
jingle bells, jingle all the